Umfama uneetumato eziyi-531. Kwiintsuku ezintathu uye athengise iitumato eziyi-176. Into ke endifuna uyazi yeyokuba lo mfama jebe ebeqale eneetumato eziyi-531, wathengisa ke ngoku ezi-176. Ingaba zingaphi ke ngoku iitumato ezishiyekileyo? Le nto ithetha ukuba ke sizawenza i-subtraction. Masiqale ke. Uqala ke lo mfama neetumato eziyi-531, nanku u-531. Wathengisa 176, anditsho? Thetha ukuba ke ngoku samsusa lo 176 ku-531. Nantsi ke i-subtraction, masiyenze ke njengoba siqhele ukwenza i-subtraction. Into endizayenza ke yokuthi senze lula i-subtraction yeyokuba ndiwabhale kakuhle amanani ukuze nibone ukubana kanye kanye isebenza njani le nto yoboleka amanani kwamanye njalo njalo. Nikhumbule ke amanani akwindawo azo, akuthiwa ke kwindawo yee-tens, bekwindawo yee-hundreds, bekho nendawo yee-units okanye indawo yee-one. Ndizawubhala ke ngoku apha ecangolo 531 minus 176, la manani ndithetha ngawo xa sesiwabhale kakuhle. U-531 ke siyamazi ukubana ngu-500 plus 30 plus 1, anditsho? U-176 ibe ngu-100 plus 70 plus 6. Ngenxa yobana sisenza i-subtraction izawuba ngu-minus 100 minus 70 minus 6. Siyabona ke ukuba u-1 no-6 uyindawo yo-1, indawo ye-units. U-30 no-70 kwindawo yee-tens. U-500 no-100 abe kwindawo yee-hundreds. Masiqale ke ngoku. Xa sesiqala kule ndawo yo-1 ke ngoku, siyabona ukuba u-1 umncinci kuno-6. Iyalandela ke ngoku ukuba funeka siboleke inani apha kweli nani lisecango-1. Yabona phaa cango-1 sino-3. Siyamazi laa 3 umele u-30. Yabona nanku u-30, saya saboleka u-10. Sashiyeka no-20, laa 10 simbolekileyo sondibanisa nala 1, yabona ibe ngu-11. Xa sesiyenza ke ngoku ngelo hlobo liqhelekileyo siyojonga phaa kulaa 531. Siyathatha u-1 phaa ku-3, kushiyeke u-2, anditsho? U-1 siyahamba siyomdibanisa nalaa 1 ibe ngu-11. Yabona iyacaca ke ngoku ukuba xa siboleka u-1 phaa kulaa 3, asiboleki nje u-1, siboleka i-10, u-10. Yiloo nto ke ngoku xa sisidibanisa kulaa 1 iba ngu-10 plus 1 ibe ngu-11. Uyayibona? Iyacaca ke ngoku ukuba isebenza njani le nto yokuba ndiboleke amanani ukuze ndenze i-subtraction. Singathi ke ngoku 11 minus 6, yabona sifumane u-5. Nanku 5, nanku 5. Masijonge ke ngoku kule ndawo yo-10. Kule ndawo yo-10 sino-2 minus 7. Siyayazi ke ngoku laa 2 minus 7 uyafana nalaa 20 minus 70, anditsho? Siyabona ke ngoku ukuba u-70 umkhulu kuno-20. Yakhumbula ke ngoku ukuba ithi loo nto masiyoboleka kwinani elilandelayo. Xa siyoboleka next door ngoku, siyabona ubana sino-500. Xa siboleka u-500 funeka siboleke u-100 ukuze sishiyeke no-400. La 100 simbolekileyo siyomdibanisa nala 20, izawuba ngu-120. Xa sesijonga kweli cala siqhele kulo, sawuthatha u-1 phaa kulaa 5, sishiyeke no-4 phaa phezulu. Sithathe la 1 simbolekileyo somdibanisa nalaa 2. Uyayibona iyacaca ke ngoku kakakuhle. Siyayazi ukuba nakulaa ndawo kuku-2, laa 2 umele u-20 ngenxa yoba laa 2 ukwindawo yo-10. Xa sisongeza ngoku u-100 phaa kulaa 2, iba ngu-120, anditsho? Yiloo nto ke ngoku sibhala u-12, ngoba le nto isichazela ukubana laa 12 ukwindawo yo-10, anditsho? Ithetha ukuba ke ngoku sinee-10 rand eziyi-12, anditsho? Ii-10 rand eziyi-12 yi-120, njengobana icacile apho ndibhale u-120. Anditsho? Yabona, masiphinde sibhale ke laa 11 no-6 kwindawo yo-1, laa 12 no-7 kwindawo yee-tens, laa 4 no-1 kwindawo yee-hundreds. Yabona iyacaca ke ngoku ukuba i-borrowing, ukutsho ukuboleka, kusebenza njani. Singenza ke ngoku i-subtraction. Sawuthi 120 minus 70 sifumane u-50, okanye u-12 minus 7 ibe ngu-5. Simazi ke njengoba u-5 ekwindawo yo-10 umele u-50. Sawuthi ke ngoku 400 minus 100 sifumane ke ngoku u-300. Iyafana ke laa 400 nalaa 100 nalaa 4 minus 1 ibe ngu-3. Laa 3 ke ngoku ume kwindawo ye-hundreds, anditsho? Yiloo nto ke ngoku izawuba ngu-300. Yabona ilula i-subtraction xa usoyicaca, iseyicaca ke ngoku ukuba i-borrowing okanye ukuboleka kusebenza njani. Ndiyathemba ke ngoku niyivile yonke le nto ndiyithethayo. Enkosi.